Tymor newydd, ond dau'r un hyn stori fydd i'r Seintiau Newydd eleni. Pas hyfryd gan Sislowicz allan at Spender. Spender fewn at Draper ergyd. Ramsey'n arbed ac yn casglu. A beyond y dim i brif sgoriwr y cyngred y tymor dwytha. Greg Draper sgorau gol gyntaf o'r tymor newydd. O Sean Ydley yn ôl fel rheolwr swyddogol Caernarfon. Alan Bickerstaff di gadael wsos dwytha. A dyma Sean Bradley redeg teg at amddiffyn y Seintiau. Bradley, mae o'n beryglus. A mi oedd na wiriad. Oedd hi ar Spender. A Leo Smith yn o methu cadw'r bêl ar dir y chwarae. O Eddie Harrison fod yn effro. Mae Bradley yn chwarae o'r twyllodrys. Mi o'na wiriad oedd hi ar Spender a Harrison i'r adwy. Jamie Mullen, Griff John yn ei fugeilio fo. Mullen heibio'r amddiffynwr. Ryan Brobl ar ymwyl y cwrt. Mae Spender di mentro i fyny unwaith eto. Spender nôl at Mullen. Mullen ar ergyd. Ac unwaith eto, Alex Ramsey i'r adwy'r cofis. Jamie Crowther, lledu'r bêl teg at Noah Edwards. Pas dda gan Edwards, Leo Smith yn rheoli'n dda hefyd. Smith i fewn i'r cwrt, mae yna dda i ni warchod o. Smith yn ôl, Bradley ar ergyd! O, Harrison yn arbed rhywsut. Sut ath honna ddim i fewn? Leo Smith ar bas at Bradley, a beyond y dim i'r bêl, wasgu o dan goesau Harrison. 27 o funudau'r y cloc. Ryan Brobl ar gic rydd, a mae'n berffaith. Mae'n berl gan Ryan Brobl. Dim gobaith o gwbl i'r golwr. Jamie Mullen. Llithro'r bas at Brobl. Brobl i fewn i'r cwrt. Brobl oddi ar Pearson a mae'n taro Ramsey. Pearson yn lwcus ofnadwy fod honna ddim di mynd i fewn i'w rwyd i hun. Wel cofiwch, mae yna lain at tridiau cyfa ers i'r Seintiau chwarae'r gêm Ewropeaidd honno yn erbyn Lwyd y Gret. Os na goesau blinedig allan yn erbyn hyn yn y munudau ola. Darren Thomas yn tynnu'r bêl yn ôl Leo Smith. Honna oedd y cyfle i'r cofis. Maen nhw wedi cael eu cyfleon, ond beryg y fydden nhw'n gadael neu oedd y parc yn waglaw yn o'ma. Na, mae Caernarfon tîm da. Maen nhw wedi... Mae'r tactegau man for man, sy'n digwydd lot yn y lig yma rwan, ond nath nhw'n neud yn dda, nath nhw'n creu lot o chances, dal ni ar y break, ond da ni gorfod dal neud yn lot well a chwarae'n well i cadw gyngrair. Pwy bynnag sy'n dod i fama i TNS, mae anfon gêm anodd, da chi am fod am battle trwy dydd, ond dwi'n meddwl nath ni sefyll i fyny iddyn nhw heddiw. Dwi'n meddwl gath ni digon o cyfleoedd i curo'r gêm os wbath. Very hard fought. It was not one of our better performances, but I put that down to a little bit of tiredness, a little bit of fatigue, and a little bit of after Europe. We only played Thursday evening, so I'll give them that one. We anticipated a wounded animal, certainly after the Ludo Goretz game, but no, like you said, I'm extremely proud of what the lads have done today. Despite it being a 1-0 defeat, we've had the chances in the game. Maybe could have nicked a draw towards the end there, but it's an absolute mammoth shift from 1 to 11, and the lads that have come on, as substitutes as well. So, yeah, a little bit gutted, but first game of the season, I probably would have taken a 1-0 away at TNS. 3 points, clean sheet, and first win of the season. I can't ask for much more than that.